إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шен асхьабаш Ӏамочу хенахь бусулба нахана шайн вежаршна тӀехь долу, цхьадолу хьакъаш, церан цхьайолу бакъонаш билгалйина вайна. Царех ахь уьш ца дича, хьуна ваджиб йолуш ерг ю иза, ай ахь уьш ца дича, хьуна къа хуьлуш. ХӀора стагана тӀехь йолуш. Иштта фардул кифая олуш, я ваджибул кифая олуш еш ю, цхьаболчара кхочушдича, дисанчарна тӀера къа дӀадолуш. Иштта суннатехь еш ю. Ахь и дича, йоккха ял ю хьуна, делахь ца дича, къа хуьлуш дац хьуна. Цхьаболчеран кхетам суннатехь ду аьлча, иза дукхах долу хьолехь, цунах ларлуш санна хьал хуьлу, ларлуш санна хьал хила дезаш дац вайгахь, мелла а оцунга гӀоьрташ хир дезаш ву вай, делахь ницкъ ца кхаьчча, я таро ца хилла, и дисахь, АллахӀ Делан къинхетамца къинах хьалхадовлуш ду-кх вай. Бухарис а, Муслимс а далийна хьадис ду, Абу ХӀурайратигара деана ду хӀара. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла: حق المسلم على المسلم ست аьлла. Бусулба стеган шен вешина тӀехь долу хьакъ ялх кепара ду аьлла. قيل وما هن يا رسول الله؟ Уьш муьлхаш ду аьлла хаьттира Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамара жоп делира: قال إذا لقيته فسلم عليه. Хьайна и дуьхьал кхетча, цуьнга салам ло ахь, элира. وإذا دعاك فأجبه. Хьо цо цхьанхьа кхайкхича, и цунна жоп ло ахь, элира. Ай, цо хьо кхайкхинче гӀо хьо. وإذا استنصحك فانصح له. Цо хьайга цхьа хьехам бехча, хьайгара цхьа совет дехча, оьрсийн маттахь аьлча, ахь цунна и хьехам ло ахь, и хьехам бе ахь, ай, цунна совет ло ахь. وإذا عطس فحمد الله فشمته. Цо хоршам а тоьхна, Далла хастам бахь, цунна يرحمك الله олу-кх вай. Иза алахь боху, Дала къинхетам бойла хьох алахь. وإذا مرض فعده. Иза могуш воцуш хилча, цунна тӀе гӀо хьо, цунна тӀе хӀотта хьо боху. وإذا مات فاتبعه. И велча, цунна тӀаьхьа ваза хьо. ТӀаьхьа ваза хьо боху, и дӀавалла, цунна дӀадала дезаш долу хьакъаш ду-кх уьш. ДӀаваллар, марчо хьарчадар. ХӀоккхахь вай масийтта вай ца гарийна йолу ша ерриге кепаш, масийтта кеп хьукъукъашех, масийтта кеп юкъайогӀуш ю хӀоккхахь. Кхечу хьадисехь, хӀара санна долу кхечу хьадисехь, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: حق المسلم على المسلم خمس аьлла. Вай хӀинца дагардинарг ялх дара, хӀоккхахь хамса аьлла дагардина. Царех رد السلام, саламан жоп далар, ай, хьайга салам делча, и салам хьаэцар, وعيادة المريض, цомгуш стагана тӀехӀоттар, واتباع الجنائز, веллачу стагана тӀаьхьавазар, и велла стаг дӀаваллар, وإجابة الدعوة, хьо кхайкхинче вахар, وتشميت العاطس, цхьамма хьаршам тоьхча, цунах Дала къинхетам бойла хьох алар. ХӀокху юкъахь ваджиб муьлхаш ду, тӀаккха фард кифая, ваджибул кифая муьлхаш ду, суннатехь дерш муьлхаш ду, Ӏелам наха аьлларг дагардийр ду вай Делан пурбанца. رد السلام, хьайга салам деллехь, и салам шега кхаьчча волу стагана ваджиб ду аьлла Ӏелам наха. Айя, шуьга цхьаммо салам делча, я шуьга жамаӀате цхьаммо салам делча, и царна тӀехь ду, и салам цаьргара хьаэцар, хьа ца эцча, къа хуьлуш хьал ду иза. Делахь а иза салам ша далар суннатех ду. Ӏамалшех и цхьа Ӏамал бен яц аьлла Ӏелам наха, ахь и йолийча, долочу хенахь, хьуна ял олсам хуьлуш, и хьаоьцучул, ай, салам делча, ял олсам хуьлуш ю хьуна, хьоьгара салам хьаэцчул, къа хуьлуш дац хьуна, ахь салам ца делча. Ахь хьа ца эцча къа хуьлуш ду хьуна, делахь а ял вукхунна санна йоккха хуьлуш яц хьуна. Дисина долу ваджибаташкахь массанхьа суннател олсам хуьлуш ю ял. Цомгуш волу стагана тӀехӀоттар хьукам хӀун ду? Ӏелам наха фардул кифая ду аьлла иза. Айя, вай вежаршех цхьа ваша могуш воцуш вуй вайна хиъча, цхьаболу нах цуьнга хьовсуш, цунна Ӏуьналла деш буй хиъча, бисинчарна тӀера долуш ду иза. Ша верриге тӀехӀоьттича цунна ницкъ бен богу дац иза, цунна тӀехӀоьттича, цунна товр долчу кепара цунна тӀе а хӀуттуша, дай, хаза дешнаш а олуша, цуьнга шена доӀа а доьхуша, и волчу кхача ницкъ бега, цунна тӀехӀотта ницкъ бега, цу тӀехӀуттур ву. Цул тӀаьхьа иджабату даъвати, хьо кхайкханче вахар. Кхайкханче вахара шина кепара декъа Ӏелам наха. Зуда ялийча тойне кхайкхарий, кхечу хӀумане, яа меа хуьлийла иза, я ша волчу чу кхайкхина хуьлийла цо. Зуда ялийначу тойне хьо кхайкхина валахь, хьан цига ваха ницкъ кхочуш хьо валахь, хьуна важиб хила тӀедуш ду аьлла иза. Амма вукханхьа хьо кхайкхинчу, хьо вахахь, ял ю хьуна иза. Вахар дезий ду, дӀатетта богу дац иза, делахь а, хьайн аьтто бацахь, хьайна цига ваха хала делахь а, я кхидолу хьан цхьа бахьанца делахь, хьо цига ца вахча, хьуна къа хуьлуш дац аьлла. Ай, суннатех ду иза. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаша, вай иза дагардина долу хӀумашах терра, кхидолу хӀумашкахьа шен асхьабаша дикачу хӀуманна даимна, дикачу хӀумане тоьттуш хилла цо уьш, вочу хӀуманаха ларбеш хилла цо уьш. АллахӀ Дала аьтто бойла вай, АллахӀ Дала хьуьнар лойла вайна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай кхайкхина долу хӀумане даха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дихкина долу хӀуманаха гена довла. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.